Good kakhulu amabhinqa ukuyibona indoda uba no uyabona le ingcwanga nayo ugqithele kudala uNiko soza benje ikhala akharatse noba ningadibana eteksini nditsho ibhinqa mle ngelo lakho likuxela apha ezitubeni ba hayi bhuta hayi akulingi usenzele loo nto apha thela nowakwakho akunike uyacaka uba ugqithele kudala uyavinjwa sukulinga uzosigezela apha yho wothuka hayibo uyazela phi lo mntwana hayi ingxaka yakwazi uyibona indoda xa incishwa izimbo zochuku lwayo ziyabonakala indoda uba no ezi gqithele kudala uphiwa yayi kodwa nam ndike ndibe nalo ndibone nditsalo lakufitshane kukhe kuthi nawunika kamatyhona lo mfazi uliyeza kum lona